Thukhente a lian 5. Deborah le Barak la. Tua ciangin Deborah le Abinoam tapa Barak in tua ni-in la sa uh a, makaite in Israelte makai uh a, mite amau mahmah utna tawh kipia uh hi. Topa phat un. Ngai un, kumpite aw, na bil uh ngat un. Uliante aw, Topa tungah la ka sa ding a, Israelte Pasian Topa tungah la ngaih ka sa ding hi. Topa aw, Seir panin na paikhiat ciang, Edom gam panin na paikhiat ciang, leitung ling a, vantung panin guahzu hi. Hi hi, meite in tui hong khia a, Topa mai-ah mualte kiling hi. Israelte Pasian Topa mai Sinai gal khatah, Anath tapa Shamgar hun lai, Jael hun lai-in a honhon a khualzinte om nawn lo a, khualzinte lam gei-ah pial uh hi. Israel sungah lokhote khawlcip uh a, bangmah sem thei lo uh hi. Nang, Deborah, nong khan mateng Israel sungah nu banga nong khan mateng a thak pasiante a kiteel ciangin kulh kongpi sungah gal om pah hi. Lum ahi a, tei ahi zongin Israel 40,000te lakah kimu ahi hiam? Mite lak panin utna tawh amau a kipia tawm Israel a ukte lamah ka lungsim pai hi. Topa phat un. A thu gen un. No, lapuang tungah a tuangte, sualphah puanhoih tungah a tute le lampi-ah a paite aw, tuiphual a lasakna a tumte ginna in Topa gualzawhna gen a, Israel sunga lokhote in zong a gualzawhna mah gen kik uh hi. Tua ciangin Topa mite kulh kongpite ah paisuk uh hi. Khanglo in, khanglo in Deborah, khanglo in, khanglo in, la khat sa in. Tho in Barak, na galmatte paikhiatpih in. Abinoam tapa aw, tua ciangin ulianpa mi a om laite paisuk uh a, ama ading a dosak dingin Topa mite paisuk uh hi. Ephraim panin amaute dingkhia-in tua kuamah pai uh a, nang Benjamin, na behte tawh hong zui uh hi. Makir panin a ukte hong paisukin, Zebulun panin ulianpa ciangkhut a tawite hong paisuk uh hi. Issakhar uliante Deborah tawh hong pai a, Barak tungah Issakhar thuman hi. Kuam sung ama khephungah amaute kituah uh hi. Reuben behte lakah nakpi taka lungsim ngaihsutna a om hi. Bang hangin tukkhawkte lakah tuuhonte adingin tamngai kitum a ngai dingin zekai na hi hiam? Reuben behte lakah nakpi taka lungsim ngaihsutna a om hi. Jordan gal khatah Gilead om hi. Dan minamte bang hangin tembaw tawh om ahi hiam? Asher minamte tuipi gei-ah tu lai-a, leilak a tunna gei-ah a teng uh hi. Zebulun mite a sih dongun gal sungah a kipia ngam mi hi a, Naphtali minamte zong gamlakah a sanna munah tua bangmah ahi hi. Kumpite hong pai-in do uh hi. Tua ciangin Kanaan kumpite in Megiddo tui gei, Megiddo tuite gei takna ah do uh a, amaute in a kinusia ngunte ngah lo uh hi. Vantung panin aksite in do uh a, amau paina ciat panin Sisera do uh hi. Kishon gun tuikhangin amaute tai a, a leng vanvan tuikhang, Kishon tuikhangin tai hi. Thakhauh takin mainawt suak ding. Tua ciangin sakol khe a koptaina, a sakol hangte koptaina a ging hi. Topa vantungmi in Meroz khua samsia in, a sunga teng mite nasia takin samsia in. Bang hang hiam cihleh Topa a huh dingin a thahatpa dona ah Topa a huh dingin hong kuan lo uh hi, a ci hi. Numeite lakah thupha ngah pha pen Jael, Ken mi Heber zi, puanbuk-ah a teng numei lak pan thupha ngah pha pen ahi hi. Sisera in tui ngen a, Jael in bawngnawi pia hi. Ulian hai sungah tua nu in bawngnawi thau khal paipih hi. Amah in puanbuk khetphim a khutin zam a, a taklam khutin nasemte khetbuk a zam hi. Sisera khatvei sat a, a lutang satkhamin, amah in phelkhamin a pang a sun hi. Amah tuk hi, amah puk hi. Tua nu khe kiangah amah tang loin om hi. Ama khephungah amah tuk hi, amah puk hi. A tukna munah amah si-in puk hi. Tawllet panin Sisera nu khuadak a, a kikalh simsiam kawm panin Sisera nu khuadak hi. Bang hangin a leng hong ciah ding hih tanvei sawt ahi hiam? A leng khegingte bang hangin hih ci zekai ahi hiam, a ci hi. A numeite a pilpen nu in amah a dawng hiam? Dawng lo hi. Amah le amah kidawng a, Amaute in van kinusiate mu-in, hawm hi lo ahi hiam? Mi khat ciangin nungak khat ahih kei leh nih pai, a kinusia puan kinimte Sisera ading, a kinusia puan kinim a kizemte, a kinim a kizem puan nihte ka ngawng ading maw? a ci hi. Tua ahih ciangin na gal khempeuh si khin uh hi Topa, ahi hangin na lawmte pen a vangliatna tawh a suah ni bang ta hen, a ci uh hi. Tua ciangin tua gam in kum 40 sung tawlngakna hun a nei hi.